Vorið 2010 tóku nokkrir einstaklingar með þroskahömlun þátt í námskeiði í sjónvarpsþáttagerð á vegum Þroskahjálpar og Fjölmenntar fullorðinsfræðslu fatlaðra. Ævintýrið vatt upp á sig og úrvarð sjónvarpsþátturinn með okkar augum. Þessi þáttur sá fyrsti sinnar tegundur á Íslandi þar sem fólk með þroskahamlanir starfar beggja vegna myndavélarinnar. Árangurinn birtist áhorfendum í 6 þáttaröð sem hefst á mánudaginn kemur. Margrét Erla Mokk og Sigurður Jakobsson hittu umsjónarmennina á dögunum. Þetta á vegum Þroskahjálpar. Við erum nokkur sem erum í þessu verkefni og það svakalega fínt. Þetta rosalega gaman. Það bara svo... Þetta bara skemmtilegasta verkefni sem ég komist í allavega. Við erum nokkur eins og Andri og ég og Katrín og svo hérna, þetta Friðrik segir alveg þetta. Friðrik hjá Þroska, já. Já, þetta á vegum þeirra því að þeir fannst tíma bært að falla fólk fengi að taka þá að gera eitthvað á þessu. Mm-hmm. Eru þið þá að ræða málefni fallaðara? Já, mjög mikið. Eins og hvað? Eins og bara... eins og til dæmis að tala það hvernig fallað megi eignast börn eða ekki og gifta sig. Það mjög mikilvægt. Auðvitað vilja allir sjá barnið sitt vaksa. En hvernig að sjá það ekki? Bergvin Oddsson blindur, pabbi alveg blindur. Katrín Guðrún hitti hann með litla son sinn sem hann hefur aldrei séð. Mjög oft sem ég spurður því hvernig að skipta kúkablegi þegar maður sér ekki. Og hérna, ég segi alltaf að ég noti aðeins fleiri blautþurrkur en aðrir. Og ef það algjör sprenging, þá setja hann í sturtun og smúla hann bara eins og kjötskrokk. Hey. Gott að húmor. Já, maður verður alltaf að hafa húmor í lífinu svona til þess að komast áfram. Það kom allan að skipta fram í þættinum hjá okkur að við meigum. Gifta okkur og megum egnast börn þannig að það mjög mikilvægt líka. En svo þetta líka svona eins og í svona fréttatengdu magasínþætti, bara eins og kastlið svona, þá þetta líka með svona létt og skemmtilegt á móti. Einmitt. Og þar fariði svolítið í það sem að þið hafið áhuga á. Einmitt, nákvæmlega. Og hvað það sem að þú kemur með þar? Ég kem með matrisluna. Mjög skemmtilegt. Fengum Jóa, Fel og Jóhanna vitið sig hérna nefnilega. Já. Og hann sig hald til að kenna okkur. Hvernig við eldum góða mat, ádýrastan hátt. Hvert þitt hlutverk í þessum þætti? Já, mitt hlutverk í þessum þáttum sem við erum að taka upp núna, þá spyr ég vefandi nokkar spurninga, ummælindu og svoleiðis, bara hvert sem er á í þessum þáttum sem við erum að taka upp. Hefur þú lagt í bílastæði ætlu fötluðum? Nei, það hef ég aldrei gert. Nei. Nei, ég hef ekki lagt í bílastæði fatlaðar. Er komið nafn á þáttinn? Já, það er komið nafn. Hann heitir með okkar augum. Og af hverju heitir hann það? Já, sjáðu til. Hann heitir með okkar augum. Að við sjáum allt með augum okkar. Já, þannig þeir að fjallu málefni sem að snúa að fötluðum. Já, það er einmitt málið. Hvað myndirðu vilja að framhaldið væri? Myndirðu vilja að halda áfram við svona störf? Já, ef Guð lofa. Hvað eru þið mörg sem komið að þessum verði? Söfun þrjú sem að taka upp. Svo eru þeir fjóri strákar held ég, en... Sem eru þá að gera? Sem eru hljóðu upptökumenn og myndamenn. Og þegar þessum þáttum lokið, hérna langar þið að halda áfram að vinna við fjölmiðla? Minn draumur að vera kristnubói. Já, er það? Já. Þeir eru búin að draumur sinni ég var krakki. Og hvert langar þið að fara? Ég ekki alveg viss. Máli að ég þetta mat, en svo það þarf að vera sérstakur sem er mat sem er gott. Og bara spurningin, hvernig þetta verður svo, hvernig hérna fólk að taka við þessu? Það er spenna. Já. Það er attitútið í því að býða eftir því að sjá hvað fólk segir.
Það eru þrír umsjónarmenn en svo eru líka fleiri sem eru í þessu. Já. Það eru sko nokkrir tæknumenn sem hjálpa okkur við, sem eru á bómum, aðrir og vélunum sko. Svo Ingi aðstoðarmaðurinn okkar líka, hann með svona vél til þess að hún hjálpar okkur við að vinna. Þannig að Ingi sér að sitja mækana á okkur og Elín sér að hún stend, hún eiginlega bara stendur vélinn og segir já, ok, byrja núna. Já, þú veist. Hún svona upptökustjóri. Já, pródúsentinn okkar. Já. Þannig að... Verða skemmtilega þettir? Mjög svo. Ég mæli með því. Ég mæli með því að fólk hérna að fá að sjá það. Að þetta skiptir svo miklu máli. Takk fyrir komuna. Takk fyrir það. Einmitt það, fyrsti þátturum verður á dagskrá hér á RÚV á mánudagskvöldið klukkan 6:30.